Man banta pengalo-ngalo perpulungen KAKR kemerdekaan man banta kerina. Indonesia bangsa yang terbesar, ya, bangsa yang majemuk, la suku, ras, bahasa, ras, agama, jumlah merasakan kemerdekaan. Ia presiden pertama, Presiden RI, proklamator kemerdekaan, Insinyur Soekarno ras Hatta telah memproklamirkan man dunia Indonesia merdeka. Apakah secara menyeluruh? Kam jawabsa, sebab televisi, mass media, surat kabar, la erguni-guni nurikenca, kepeken i japa pe lit si rukur picet. Jadi, ndai tersinget, Bapak Kepala Desa si kuhormati, kena erdenden si man ukurenta sebagai petani, saatna gundari barang-barang teruh ergana. Aku pe rusur ku tiga, kuidah pe la piga-piga kalak si cerah, kecuali si maba kentang. Piga-piga ngenca. Tetapi teridah kepe, adi lit si man ukuren, ayo kita pe kap la cerah. Tapi bas berngi enda, kari kam mulih, la bali ras kam kari tangtangna reh ku jenda. Engkai? Sebab ibereken Tuhan keriahen i bas pusuhta erkiteken kata Dibata. Amin. Nah, ateku pekataken man bandu sesuai ras tema kemerdekaan yang sungguh, sungguh-sungguh merdeka, labo sebagian kecil, tapi deba-deba. Sungguh-sungguh merdeka. Mungkin kita berkata, "Aku enggo beragama." Nah, agama apai pe mecile, sepanjang agama enda resmi menurut pemerintah. Sepanjang si kueteh, lit Kristen, lit Islam, lit Hindu, lit Buddha. Enda si banci beroperasi bas tanah air Republik Indonesia. Tapi lit ka deba-deba, ya, aku la jelas, tapi sampai ngomong kandu. Ya. Nah, tapi agama, ya, setuna artinya dari ejaan sesungguhnya ulah kacau. A, tidak, gama kacau. Jadi, ada usaha membawa orang lewat agama gelah ola lit kekacauan. Enggo mengangkat kita kan? Mengerti? Tetapi si idah gagal, la masuk. Syukur atas pemimpin Bapak Presiden Jokowi enggo mulai reda. Nah, coba bayangkan bagi kita gundari bas jalur Gaza, hampir tiap hari erdentum bom. Katawari nge kari seh ku sapoku, ku rumahku. Siang dan malam. Nah, terus berlangsung. Indonesia telah mengalami hal seperti itu. Bahkan rumah-rumah ibadah. Tapi Tuhan mendengar dan menjawab doa orang percaya. Maka hal itu telah diredakan. Tetapi kukataken man bandu, bas pusuh enda melala, ya, perbeben si la erkudungen, si gampang melawan si kita tunduh, ya, melaut tunduh, bahkan deba la banci tunduh. Daramina pel Rohypnol, obat tidur. Deba kiam ku judi. Deba enggo pe mate televisi, lalap la terberkat kena lawes kede nari. Erkiteken kai? La erkudungen si bas pikiran ras pusuh. Tangkel-tangkel, lalap la tembe. Kuja kutera manusia, ise kiterlah. Enggo me padanku, enggo me pengindoku ninta, la pernah Tuhan erpadan bagenda. Nah. Enda ateku kukataken gelah mbera kari bas berngi enda ntah kai gia persoalanndu. erdenden penakit, jabu si la jore, tertawan kam kena pikiran, ras emosi, ras deban hawa nafsu. Sebab gundari enggo ngetren dosa e la iakapna dosa, enggo terang-terang. Tapi di mata Tuhan dosa tetap dosa. Sebab e si mahanca manusia enda susah, labo Tuhan. Enda persoalan dasar si ibereken Adam erkiteken la ia taat man perkataan Tuhan. Si ula bage nina Tuhan, bage ia kena lakukenna, sehingga i jen Tuhan nadingken ia, maka ia ilempar keluar dari Taman Eden. Alu keris panas, kam darami nakanku, mesui atendu melahirken nina si diberu, maka katakenna man nipe, "Aku jadi panganndu." Enda akibat konsekuensi kena sada jelma gelarna Adam. Seh gundari e maka i ja pe siidah manusia berkeluh kesah. Em sebabna Tuhan Yesus nusur ku doni enda 2000 tahun yang lewat, lako mate i kayu persilang, gancihndu ras gancihku. Bahasa Indonesia keren, substitusi, pengganti kita. Gelah ingante ibuatna kita lit i bas ingan. Ia nggit sengsara, ia nggit susah, ia mate kerna dosanta. Ia si la tandaina sitik pe dosa, man peragama ahli Taurat, ikatakenna, "Diakapndu aku perdosa." Cuba cidaken sada gelah ia lit dosa. Langa adi man banta, adi lit kalak nungkun kam perdosa ntah lang, aku sendiri la pang ngatakenca aku la perdosa. Ya. Tapi Tuhan Yesus pang ngatakenca la lit dosa, memang ia Tuhan. Em sebabna ia banci menjadi penengah, ia banci ndungi kegeluhenta. Ibuatna persoalenta. Andiko kubaca Alkitab, i bas Johanes 1 kata, "Sesungguhnya Dia datang kepada kepunyaannya, tapi kepunyaannya tidak menerima." Kerajangen ise kin kam manusia? Tuhan. Ia reh guna kita, tapi kita la menerima Ia. Kita si bermasalah, kita si berdosa, kita si berpekara ras Tuhan, tapi Ia mindo erdamai. Marilah, lako erdamai kita. Amin gia dosa megara bagi si bagi si megara, tapi adi kam reh, maka kusuciken bersih bagi putih bulu kambing kesu. Mejingkau. Enda nina Tuhan. Enda enggo jadi bagi kegeluhenku, e maka rutang aku man bandu ras jelma kebelang-belang doni. Sebab la kusangka aku pe banci bage. Kai kin si tehndu si mengenai manusia secara seluruh enggo mentas i bas aku. Sebab aku anak seorang pejabat, rate-ate. Ya, petualangan. Melala daerah komunitas. Minuman keras, oke. Merokok, oke. Berjudi, apalagi. Arogan, terlibat kriminal. La perlu kataken secara detail, tapi em kegeluhenku. Soal agama, bah bertin pe aku agama. Sebab misalnya di pejabat la mungkin la lit agama. Langa aku tubuh beragama. Tapi kuga kari sinen i bas Alkitab. La cukup agama. Melala pe mere agama labo salah. Tapi la cukup. Em sebabna Yesus reh mereken pengalon man banta. Aku kap kebenaran. Aku kap kegeluhen. Aku kap dalin e. Ise pe la seh ku Bapa adi la arah. Jadi adi la ia reh, manusia lah kebilangen keri. E makana persoalan penakit, masalah kai pe sebenarna labo bas Tuhan nari. Tangkas turikenna arah katana. Kupindo cuba tayangken ras kita begiken. Jeremia 29 ayat 11. Gelah sieteh. Meherga kepe kata Dibata. Meherga kepe kegeluhenta. E makana ibabana kita ku bas sura-sura. Mindo aku man bandu, i bas wari enda aloken lebe kuasa Tuhan, mujizat Tuhan, keselamaten. Adi kerna atendu ibadah ras gerejaku, labo kam kupaksa. Tapi adi ngaku bas pusuhndu, merhat kal kam terbagesen nandangi Tuhan, silakan. Tapi aku labo memaksa. Mari kita dengarken. Coba tayangken Yeremia 29. Hah? Ayat 11. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh pengharapan. Amin. Masa depan si bahagia, si dem pengharapan, labo stres, labo panik, labo raba-raba. Enda lit i bas pusuh Tuhan, tapi kai terulah, kai maka sebalikna jadi japa pe si idah masalah. Andiko, adi sibaca surat kabar. Merhat kataken sastuna bas mimbar e. Dosa e la dosa. Akap, pembunuhan, pemerkosaan, sadis, geram tu, geram setan e, geram ningen e, amarah iblis e pada akhir zaman. Sangat murka ia, sebab tehna waktunya sudah singkat. Alkitab ngatakenca ope denga kerehen Anak Dibata kedua kali, i japa pe lit peperangan, aniaya, pembunuhan. Manusia hidup dengan hawa nafsu daging, egois. Akibat labo kehendak Tuhan. Mari kita noleh pertama ku bas kitab Kejadian, Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa. Ulihna dosa e, lanai lit kekelengen, lanai lit pengetahuan yang benar. Putus hubungan ras Tuhan, lahir pe anakna, Kain. Yang pertama manusia menjadi pembunuh, ibunuhna si Habil. E maka niar-niar Tuhan man manusia, i ja Habil Kain? Kain nina Kain, "Aku kin ngianisa." Sebab enggo ibunuh. Pada mulanya Allah mendesain manusia setuju ras gambarnya, Allah itu kasih. Kasih. Kasih e bahasa Karo kekelengen. Si la erkeri-kerin, maka icidahkenna 100 domba bene sada tadingkenna, si 99 lebe tuk ndarami si sada, sebab atena sada pe bene, la atena sada pe lalar. Manusia enda seh ibuatna, itamana ku barana. Ermeriah ukurlah ras Aku, sebab dombaku si enggo hilang ditemuken kembali. La sada pe ibah pusuh Tuhan atena, kita, anak bulan jahe enda, anak Sukanalu, anak bulan Julu, kebelang-belang doni enda atena bene, mate masuk neraka. Erdandanken si e maka igenggenna sengguapana pe. Mate ia guna kita, ia gancihken. Gelah kita ola mate si rasa. Kan kin kai kuh kegeluhen enda. Si idalanken enda en kula. Bas en kula en nina will. Ya. Will e jiwa, pikiran, emosi, kehendak. Maksudna, en kap nina kalak Karo pertendi, spirit nina bahasa Inggris. Adi daging enda iperbur, sada paksa, mate kam, adi mate, kuburken. Daging e kuburken. Kena pertendin ras kesah ku ja? Perlu situri. Renungken mak medeme. E maka nina Tuhan, kai gunana dan kerina doni enda adi bene pertendin? Kai kin banci gancihkenca? Baru denga lebih pas 12 kalak, peganci-ganci jelma mate. Alah tak kalak man kuburen si panggilan jari. Kuburen si mbaru aku leben man kenca marenda. Ingan Sitepu gelarna, kepala desa, kami ersenina arah Kumpeng. Aku Joni Sembiring, Biring Meliala, erjabu Sukanalu, gelarku enda beru Perangin-angin. Kalak Perangin-angin, Sukanalu, Kalimbubuku. Mama ndai, ya, penggelarna Bapa Jasa, Jasa ningen e silih ku Jakarta. Nderbih denga kuangkat, gedung kuburenna. Tapi labo inganna. Jadi kalak bayak si kanan, belah kanan kuburenna ndai, begi sekitar 800 juta. Ya, per PT Kapela. Nah, jumana pe kedua. Kegeluhen singkat, bagi arah uap, bagi kita erdakan, pernanden erdakan, talangi tutup kudina uapna si jenari bene. Tuna aku di KKR piang-piang. Tapi erkiteken rikutken umurku enggo tambah, maka anakku ngukurken aku proses. Lang aku la ganci sini lompat. Tapi la kusadari, aku lahir tahun 1956, Aceh Timur, Kuala Simpang, dan kami merantau ke Jawa, Sumatera Barat, sampai ke Nias, melala pulau-pulau ke Lembang. Dan gundari umurku 68 tahun. Piga kali nari nge man kacang toje tahun baru kan. Lalang kuidah enda enggo di atas kepala lima, kepala enam. Kai si man persikap? Tading juma belang, rumah mejile kali. Di pegawai kita pensiun, tading kerina. Si man dapeten enggo misikap. I bas berngi enda mari sibegiken firman Allah. Gelah ola kita itawan oleh iblis, sebab iblis e musuh manusia, labo kalimbubu, labo anak beru, labo biak senina, labo sangkep nggeluh, e keleng kal ateta kerina. Amin. Amin. Tapi setan reh lako munuh, merusak, membinasa, e misi. Bahasa Indonesia kena nina. Adapun iblis itu hanya datang membunuh, merusak, dan membinasakan. Terakhir, binasa dingen masuk neraka. Tek kam rah lang, Alkitab ngatakenca lit neraka e, lit surga e. Coba tunjukken man bangku benda si la lit gelar. La idah, kusungkun kam. Angin lit ka lang? Idahndu? Tapi kai nina pernah ndai perbahan adi enggo terna kal angin rebih jelma nake, enggo bulang kal kerina mbongkar memetang la tinaku. Jauh pe enggo medem lapat kal kerina. E kai mahanca? Bekasna. E makana, melala kalak si bodo, aku momen kekoi kalak ka. O pendeta, aku sadang cakap ke dosa ini nang ai, Dolok Sanggul nina. Banci kita kadang-kadang. Kai si terulah tadi, lit bekasna dosa e. Coba kita lihat. Ratapan 5 ayat 7. Haleluya. Aku kebenaran bagi penambahan. Labo pengakap. Sebab pengakap enda masih berbeda-beda. Ya, perasaan berbeda-beda. Memang kalau perasaan kan kebenaran. Idah sanga gundari perwalta, perasaanna sada pe la sedap e, ngeling berkakna man tambah takal, keri-kerina la mulih modal e. Tapi sanga 6.000 si dangen e la pilih man tawan, tawan tidak lah. Perasaan. Nah, coba kita lihat. Enda kebenaran. Haleluya. Ingatlah, Ratapan 5 ayat 7, nah. Ratapan 5 ayat 7. Bapak-bapak kami berbuat dosa, mereka tidak ada lagi, dan kami yang menanggung kedurjakaan mereka. Aku lit bapangku, sampai tentu lit bapakmu. Bapak-bapak kami, kade? Nimulang. Kai lagu-laguna erdosa, tapi alamai lit, berarti enggo kuburken. Is dead, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mabuk, mate. Besuruk gabur. Melgen. Tapi dosana la ngadi. Dosana la ngadi. Nini bapa seh ku anak kempu. E maka i bas berngi enda siselesaiken dosanta. Kerina kita berdosa, tapi lit deba nggeluh ia berdosa, deba enggo erdosa bertobat, mati. Arti bertobat, berhenti berbuat dosa, ngelakoken si mehuli. Amin. Aku berdosa. Adi kuukuri kena laguku pacik kau, ngejin kau. Nah, ya, hancur. Tetapi aku bertobat. Bila aku bertobat, dekah tanamken. Tak sempat empuk. Tapi pernah aku bertobat, langa bertobat merenda, merhat aku ndeheri si nguda-nguda, ya. Sada ngateku telu kiam, ketempat buangna banci empuk. Ya, biar kerina. Ya. Kataken aku mafia lah, suak mata megara, rambut kribo. Aku perantau, petualangan. Momen ejek-ejek kalak. Ada rambut kribo duo-duo. Ente kiam dia. Dia. Tapi aku bertobat, bereken Tuhan ndehara beru Perangin-angin, dan iap-iapna kulalap e. Malem ate. Amin. Jadi untung. Ya, Tuhan memberkati. Jadi itu. Dan kami yang menanggung kedurjakaan mereka. Lit bekasna, ise terulah. Langa ka tambah dosanta, pengerananta, perukurenta. Kerina merusak kehidupan. Tapi Yesus mengambil bagiannya. Ia menjadi dosa karena kita, supaya kita dibenarkan oleh Allah. Jadi payo kita lebe Tuhan, labo kita kalak si payo gelah, tapi ipayo man Tuhan sebab enggo aguina, ibuatna, ambilna. Sehingga kita lanai ikuasai dosa. E maka jenari meriah kita nggeluhken kegeluhen. Amin. Mungkin kita tidak bisa menerima. Aku percaya salah sada penyair membuat nyanyian dalam bentuk blues. Hati senang walaupun tak punya uang. Hati senang walaupun tak punya uang. Kesenangan siapa ini? Secara logika, bukan yang hati senang dari sen. Em sikap hati di dosata enggo ampuni Tuhan. Labo erdandanken sen, melarang kalak sen mbue, tapi la senang. Aku usur keluar kota. Ya, dengan rendah hati ku Jakarta, usur khotbah, ku mall-mall mewah, tempat hotel-hotel berbintang, ya, kalau tidak uga pengalamanku, tapi maksud tidak. Ban hotel, ban mall si mewah, darat ia bah mobil yang harganya miliar. Ya, labo bagi motorku, motorku dahulu. Ya. La lit hargana, dangan-dangan tak dia meriah, Pak. Mukanya cemberut, masih perbuat. Laus ia ku mall dua-dua. Si berjut-berjutan ia. Kai artina mobil Alphard? Kai artina mobil Ferrari? Kai artina kerina? Idah bikin kawin cerai, perubatan, selebritis. Em dosa. Kadang kita berangan-angan, kita bagah, kita senang nari nge. E maka nina, "Ayo, ula ko mbue ngerana min, badan ko bas aku e." Nah, artina manusia masing-masing lit tangkelenna. Tapi bas berngi enda, uga pe kesusahan tangkelen, adi reh kam ku Tuhan, penyebab masalah emkap dosa diampuni Tuhan, maka berkat Allah akan turun kepada kita. Amin. Artina merdeka ningen e, lanai kita ijajah, lanai kita ibelenggu, lanai kita diintimidasi. Adi marenda kena penjajahan di bulangku, cerita ia. Bage la banci ajangta, adi pindona terpaksa mereka. Kerbo e ate-ate kalak, kita empuna, tapi la banci ate-ate kalak. Em adi kita i bas penguasaan yang lain. Kolonialis Belanda. Ipaksana dari Anyer ke Penarukan, melala kalak mate, ngamburken dareh kerja paksa. Em adi itawan musuh. La lit si sikapna nande bapa. E maka ula kam heran kai maka keri tukur wortel, tukur terung, tukur tomat, kiam ku medan judi. Tenda biru, engkawil, lanai pe gula pernanden, lalap dengan kawil, macik pe je, engkawil. Lo kataken salah kawil. Sekali-sekali lo tiap hari kawil. Mengkus kesah pernanden ndehare. Mulih jawaban langa mulih kawil. Ise kin terurah e? Egois manusia, kepentingan diri sendiri. Langa marenda jumpa, kutangger keri lolas man peridindu nina. Enggo telu anak, ya. Lo pada peridinta, peridinna pe la tertanggerta. Em persoalan. Engkai la meriah ukur? E makana kubegi, sebab aku kan berbaru masyarakat. Nah. Ia kali kam erjabu. Ia, empat kali ya. Beru kai pertama, katakenna. Beru kedua beru kai. Ketelu beru kai. Yang keempat beru kai. Lain beruna. Lain nanamna nih. Sirang kami ni, J2, J1 ni. Kujumpa, siapa yang nandai naniku? Siapa ya? Ya, kami lah ingat apa yang nandai. Bagus kau ini. Persoalan. Memang akan si mupus anak si buat nela, cara kau. Melibarkan tanah. Anakta bage bantara. Kai si gerulah e? Dosa. Maka mari sibegike firman Tuhan. Johanes 8 ayat 32. Kubacaken man banta. La kari dah kam erkadiola reh bas berngi enda, dan aku percaya pagi pe pasti iahkenndu sangkep nggeluhndu, edandu kin, berundu kin, seninandu, bibindu kin, bapa tuata, bapa tengah. Sebab sikal kal aku ngerana i lebe-lebe ndue. Sebab aku lit merenda khotbah ia aku ngenca aku bas si bage. Ya, aku merenda orang-orang yang terbuang. Ya. Tapi bas Yesus kita semua bisa diubahkan. Katakan amin. Haleluya. Haleluya. Haleluya, dia berterang, terang, bersinar, cahaya. Itu. Malaikat membawa bahasa dari surga. Haleluya. Dame bas doni man kalak si ernalem man bana. Oke. Johanes 8. Kubacaken, gelah tuhu-tuhu kita. Ayat 32. Dan kamu mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Sekali lagi, nen teksna, dan kamu akan mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Katakan, "Aku mau merdeka." Kebenaran adalah firman Allah. Hidup ini bukan apa kata orang. Ya. Labo gua nina si anu, gua nina si. Ula sungkunndu masin gulendu man pernanden kalak. Ia kurang masin karena masinsa. Kita pegejapkenca manang sira gulente, nande bapa. Sangat neka mupus, nen anakndu, erkemalangen man Dibata, hormat man orang tua, ntahlah. Kebenaran berbicara. Kemerdekaan datang dari kebenaran. Labo bas agama merek-merek. Jawab mereka, "Kami adalah keturunan Abraham dan tidak pernah menjadi hamba siapa pun." Bujur kata bana. Lalang kalang jelma bujur kata bana. Hah? Sini kan beda. Akapna. Hidup ini bukan perasaan. Nah. Ya? Nah. Bagaimana engkau dapat berkata kami, ya, tidak pernah menjadi hamba siapa pun? Bagaimana engkau dapat berkata kamu akan merdeka? Terus, gelah kukupas bas berngi enda tentang si enda, ayat 35. Ngenda. Next. Dan hamba tidak tetap tinggal dalam rumah, tapi anak tetap tinggal dalam rumah. 36. Next. Jadi apabila anak itu memerdekakan kamu, kamu pun benar-benar merdeka. suku-suku merdeka. Dupen kukataken Indonesia merdeka, tapi Papua lanai ngenana misa. Aceh dan lain banyak negara, lain banyak daerah, suku dan bangsa masih hidup dalam keluh kesah. Kalak Kerinci, pedalaman, suku Anak Galang, ruis pe la. Bage maka senang cara doni nande bapa. Adi nurung pe darat tah lau kateper. Kerdauhen gelar ngatur sekata secara arogan kateper. Kalak lain ngatakenca nggurapas. Bahasa Indonesia ngatakenca menggelepar. Dah mungkin amburken alkohol e ciluk melas. Kalak reh ku dokter gelahna pening malem. Tapi kalak reh ku labo tuak ndarami si keras gelah pening panna takalna. Lupa takalen. Ibius tidak menjawab persoalan. Tuak la ngasup lako mereken kedamaian. Moran kawil la ngasup lako mereken kedamaian. Damai si tuhu rehna, ulungna bas Tuhan nari, tamana bas pusuh. Nurung e katawari ulihken ku lau. Adi tehndu bahasana, andiko bujur kal nina. Enggo aku erkemesa, lanai aku kateper. Oh, enggo tenang kal aku. Oh, ia berenang sesenang-senangna. Bage mari kita mulih ku Tuhan, sebab biakna manusia enda ersukuten ras Dibata. Mulih ku Tuhan, megiken suara Tuhan. Tapi Adam tidak mendengarkan suara Tuhan, e maka kateper kegeluhen. E maka mari, si tawit bas kegeluhenta bas berngi enda, marilah kita kembali kepada Tuhan, gelah kita menerima kemerdekaan yang sesungguhnya. Amin. La ersada-sada ibanen kegeluhenta lit kena iketenta. Si ngiket kita berarti lebih berkuasa dari kita. Aku la lit si ngiket aku. Aku rusur nadi bas kede tuak sukanan. Minum, minum teh manis, aku minum tuak. Sebab tetap idilo lagi, maka kuruh, kuinget tipe Tuhan Yesus. Marilah, marilah lai kita biru. E maka ia reh. Em sebabna pe aku reh ku desa Bulan Jahe enda lako nuriken kekelengen Tuhan. Kegeluhen enda labo padan, labo pengindo, tapi obah pola pikir kita, obah caranta nggeluh, obah sipatta, lanai banci lang berubah nasibta. Amin. Enda berita si meriah. Berbalik dari kuasa gelap, kembali kepada Tuhan. Kutedesken gia Kristus. Lit sekalak jelma, o pendeta nina man Soyonggi, hamba Tuhan Korea. Seh kal malangna, penuh air mata kegeluhenku. Ermalangna, ermalangna, erberatna, erberatna, erberatna. Enda lampu, dari awet. Erberatna, gelap, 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 gelap. Uga nge adi bage. Kam kon bah rusur kubegi, pasu-pasu Tuhan, tolong Tuhan, tapi erberatna. Uga carana, la mesera, usur saja pengalaku. Sedekah enda tundalkenndu matawari, terang e, maka kaciluluhndu arah lebendu, erdalanna, erdauhna, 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 lalap arah-arah kegelapan, lalap arah-arah beraten kam, tapi diusurndu. Awih ndai enggo ku pudi, terang, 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 sikap, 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 damai, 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 sebab enggo erpengala kita nandangi Dibata. Amin. Haleluya. Tapi kita kerina ragam. Aku lit motor PK-na 8292. Sekali masuk parit. Aku nca sekalak la lit kenekku, lampe motor ku juma lokar kenek. Oke. Ndelete. Pas lebe-lebe kuta parit je. Tagua maka sempat ku parit andai. Jadi nterem kalak ia perbapan. Ai enggo sikap mekuah kakak atena, ngangkat motorku ndai ateku, la pe kudilo. Tapi tentu kan nurut kata nenena nau deka ndai. 892. 23 nomor kari. Wih, kerina nulis kecak, lalu lisana ngangkat motor. E makana, dak tong kerina nang ate. Ula kal sada pe kena Tuhan. Kena setan e. E makana pagina, sada pe si nikap togel ndai malin darat sada pe nomorna. Ih, aku suka gue negeri ban motor pendeta ta. Ih, bempak de kena nari kode alang kal kuasa. Lakin kami kusungken kam. Enggo ceda e. Nggeluh denga Marenda Thomas Ginting, anak suka. Itangkap kalak tanganna tehna berekenna pulpen, berekenna buku. Ban nomor togel nina. Kalak atau tak je kita guru. Ia nyadapkan kita. Sadar kita tahan. Aku pernah ke rumah sakit spesialis jiwa di belakang teladan prakteknya. Pak Pendeta, kubawa kai kadenta lit gangguan saraf. Sebenarnya, manusia ini sudah banyak gila, 2/3 di masyarakat. Bapak nanti bisa lihat di luar, di perapatan, lihatlah bagaimana orang mengeluh, engkat isak, dan angkat klakson. Dia aja di belakang, teteng, teteng, teteng. Nggak ada orang ini. Kamu kata, aradas, oke, temat, maka. Iklakson ia di waluh hara lebe ka. Banci kin. Tertekan. Kam melala kalak bersihna. Rumah mejile. Ya, tapi di belahan darat. Tengah berngi ke rumah. Lapas darat. Medem jam 1, medak jam 6, lo kasur kedeng. Merugi ka dunia di rumah bage. Turang ras senina kai bagi si kuduli-duli kalak akapna. Nabukana pintu. Beregan pernah deh. Pus! Kucing kami. Ilaki. Soal jam mulih, ya mulih. Enda masyarakat sadar, malah sadar kita. Mari kita lihat firman Tuhan dalam Matius, dalam Mazmur. Dalam waktu entah apa yang berngi enda kari kena, mari kita berdoa. Mazmur pasal 4. Haleluya. Ola lebe kita si mulih-mulih, si begiken sampai terakhir. Nina ndai pemandu acara, acara terakhir nina ikatakenna lit kue. Haleluya. E maka dilampas kam mulih, deba-deba ula kitik ukurndu, lau ibere kam kue. Haleluya. Enda sekadar kelakar. Coba kita dengar. Ayat 7, Mazmur pasal 4. Ndai me dadu, "Bila kau kenal kebenaran, kebenaran memerdekakan kamu." Kebenaran e firman Allah. Mari si begiken, gelah merdeka kita mulih. Yo. Banyak orang berkata, "Siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita?" Banyak orang berkata, bagi mate ia nina aku maka tah kerina. Mate ia nina. Ate kentai nina lu kayak gini. Berdendam musuh. Banyak orang berkata, "Enda kami tanah kerinduanna." Ise nge cida bersikap kegeluh. Biarlah cahaya wajah-Mu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tenteram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah, ya Tuhan, yang membiarkan aku diam dengan aman. Bali ras nurung mulih kula. Apai berngi enda si mesera kak ngatur. Utang belang, kredit macet, wortel la laku. Jabu ngelandih. Sekelaki. Aku setoganan saja la ngasup sada wari. La ngasup. Lit kalak la seperkuat. Sada ku Jambun Jahe, sada ku Jambun Julu. Sada bah nandaina, sada rumah bapana. Aku labo mereka-reka, ntah lit. Ise dendene dosa. Setan, iblis. Gelah rontang jape. Tapi biarlah cahaya wajah-Mu menyinari aku. Dengan senang aku membaringkan diri. Segera aku tidur. Karena Engkau memberikan sukacita yang limpah melebihi orang masa panen. Apai lit jelma rani berjut lali? Ya. Andiko buah-buah nakal bage. Senang. Tapi sukacita Tuhan itu melebihi daripada masa panen. Lalu aku membaringkan diri, segera aku tidur. Mekadap kukuahna manuk sempit, pit, pilangan. Itu kelmung si pantang kelen. Tawa sisa, ruku sisa. Kai ka nasi meriah, megiken kaset, misalnya kaset Simalungun Raya. Tangis serius. Enam, andiko padanku, bagah kal nari, andiko nina. Ganti ka kaset e, kaset numpah padan kerina. Tapi dah cahaya wajah menyinari. Nare maka Tuhan memberikan sinar kemuliaan. Lako pejore kegeluhenta jabuta. E maka mari kita ertunggal kita bas geluh si dekah e. Si perguak olanai erguak. Amin. Si percekura olanai cekura. Si pernembeh olanai pernembeh. Lit karakter, tapi kerina bas Yesus banci. Lit cerita kalkulator atau cerita apa namanya? Itu boneka-boneka cerita yang diciptakan oleh marga Kelian. Oh, bulan. Bagah ndai nai ting ndai kui. Sini kal kam lalo, ngerana min bulang ate. Kuakin kata, "Sin rebi." Bana kujungut titing mah ndai, nina. Ue bulang. Aku sat erkuat kai nai tingah ndai. Bagen kak gelgel nari, nang aku sinik la terlalu aku. Engkai bulang? Ia lanai tertahan ban iting ba. Jadi ban kupasek-pasek mataku, biar enggo kupasek. Diningku ula ko empoi ko beru Ginting, nina, ula ko gelut ya, enda cerita. Engkai bulang, adi empoi ko pagi beru Ginting, dua ngenca dat ko bagian gue. Kai kine bulang, sada, botak takal gue. Kedua, pahasen kal. Ntah tuhu ntah lang, tapi kukataken anggota kami melala beru Ginting. Mehuli kuidah lau kuidah bana pasak perbulangen. Berubah ia, amin. Sebab si berawe labo ia karakter setan e. Labo beru Ginting saja. Beru Sitepu pe lit merawa. Apalagi beru Perangin-angin. Adi aku perbulangen, merawa bal-balina keri aku. Tapi dikasih Yesus, wajah Tuhan e menerangi, nari man banta, malem kal ateta. Amin. Berjut tambah dilena. Merawa pe ia sitik, maka kita roh. Sebab sadar kita kai si katakenna si tuhuna. Tetapi bila kita bas Tuhan, pantangenna kita tersinggung. Tuduhkan, salahkan, nembeh kita, rawan kita. Alini sebagai dena lah. Kita duli utang na pindo rawan ia. Onak nim sedangnya 2 minggu, enggo sebulan enda buka ku perusahaan dah. Adi lit kubereken, oh, anu engko sekel kuakap bisa kenapa? Ih, ija cibal kita. Minggu sakit. Si man tambaran tadi. Maka dokter spesialis jiwa gundari enggo pe angkatna mahal hargana. Ya, dokter saraf, tanda sekali-sekali praktek. Ka mana saja dia alatna bage-bage nina, ke jepitna sitik tan ke si sinute, nah, 2 juta nih. Petenang-tenang man bandu, Bapa. Lo kerina kal man ukuren. E maka darami kal ingan lucu-lucu la melawak nina. E maka jalik tukang lawak gelah kam tawa, surat kam ena bandu kunduk picet maka kam stres ena nih. Setan lo kerina baina ka. Je kal lit penghibur, je kal lit pelawak nina. Nina dokter ndai, bukana kacamata. Si kata ndai teh mungkin ise dokter, ise? Aku kap, sengget dokter. Kalak kuban tawa, tapi aku cek ukur. E maka tiang minuman keras, tiang umuran keras. Bagi belo laratan, ikut bah kepiten, la ikut bah bilangan. Jange perbapan kalak ende. Entah jantah jange nina. La pernah rumah. Perbapan, biasa perbapan rumah. Dekah ndarat. Omen la mulih-mulih. Em keadaan kami bas bernina, biarlah ketentraman yang dari Tuhan, karena dosata dimerdekakan, sebab nina bila Anak Manusia itu, Yesus si nantangi dosa, lit i bas kam, maka tuhu-tuhu jine merdeka kam. Amin. Haleluya. Haleluya. Lang teruh langit si meganjang teruh nai kita dandu, ugalah ningen kandu la mengalami nasib yang sama. Tading aku tanah Karo aku pe nuan-nuan, labo wortelndu ngenca murah, wortelku pe murah, baru denga kubereken 16 ton. Dua lembar, 19 juta nca setna. Aku sen wortelku ndai nak 99 juta, ia rumah kakak sampati Dibata kak kami pendeta nengkai. Aku ndi-ndi ningku mana ka lembu pe bayang giruni. Kuakap bage. Bage tak malah kegeluhen te. Nah, pernah sekali kol 16 ton, bereken turang ente-ente kersik bas Sukadamai, gudangna arah Garinggina. Berekenna 2,5 juta. Ntah dage turang, ntah. Ego sikap kale. Sebab bas ukurku e lanai man pemonken pedaratsa. Tawa aku, ai ula kam stres kal, Bapak. Ulih kado renge kari. Ih, lo ka aku stres. Tawa kam kuidah nina. Takna aku stres. Kalau dage kam stres, lang turang. Si das ngenca keringat turse. Amin. Maka tenang aku. Nah, enda pe kuartel. Syukur temanku si rusuh jumpa. Tawang kalak gua, tenang. Amin. Sebab kai lit gegehta. Maka endeskenlah kerina kendelen ateta man Tuhan. Sebab Ia akan perdiateken aku. Coba silakan, anakku, tayangkan di Enfokus Roma 7 ayat 22. Gelah tehndu perluna kita Yesus. Aku meriah ukurku di muka meragama, tapi tambah sada tingkat nari. Bas keselamatan ras Yesus e, bas kenangkahen dosa e. Sebab adi la nangkap tambah dosa, keadaanndu, nasibndu, sifatndu lo banci berubah. So e serem kegeluhen. Ual-ual e serem man kita mbiar. Aku ketiga kali tina makin aku. Man seremna, langa di dagingna kelakal aku mbiar. Lipan e bisa aku mbiar. Nipe bisa aku mbiar. E maka nina Paulus, "Hai maut, di mana sengatmu?" Lanai kebiaren kematen, sebab lit Yesus enggo nangtangi dosata, di mate sorga jadi kerajanta. Amin. Oke. Roma 7:22. Sebab di dalam batinku aku sukakan hukum Allah. Bas pusuh. Tetapi di dalam anggota-anggota tubuhku, aku melihat hukum lain yang berjuang melawan hukum akal budiku dan membuat aku menjadi tawanan hukum dosa. Ditambahkenna yang ada di dalam anggota-anggota tubuhku. Aku manusia celaka. Siapakah yang akan melepaskan aku dari tubuh maut ini? Jawabanna. Baca. Syukur kepada Allah. Bahasa si deban. Alhamdulillah. Irobil alamin. Syukur kepada Allah. Di bahasa Arab lo salah. Aku teh bahasa Inggris, teh bahasa Nias, teh. Ai ni bale, ngena idah mangan. Betul. Bahasa Cina pe betul. Oh, ania, oh, ainia. Ya, bade. Haleluya. Syukur kepada Allah oleh Kristus Yesus. Yesus Kristus Tuhan kita. Jadi dengan akal budiku aku melayani hukum Allah, tetapi dengan tubuh insani aku melayani hukum dosa. Jadi, kita lanjut, masih ada, next. Itu Roma 8:1. Nah, tunggu. Galatia 5 ayat 1. Galatia 5 ayat 1. Gelah dahndu ulihna kam reh kebaktian ini. Gelah kari kita ertoh. Supaya kita, katakan kita, sungguh-sungguh merdeka. Kristus telah memerdekakan kita. Karena itu berdirilah teguh dan jangan mau lagi dikenakan kuk perhambaan. Lanai ngasup lang.